Meghalaya state along akar biatum rong troxy kebra isi chingrum pet pen ingdeng pli kebra near kep all Meghalaya Karbi Association annual conference mesen pen ke pachun pon Meghalaya state alo kidodon rong troxy kebra isi akar biatum chingrum pet pen ribhoi district alo solia karbia rong along all Meghalaya Karbi Association pen patupi ponsi arkoi ni phai krisir ke pen inquiry ni an pli kebra near kep angdeng an annual conference padupon All Meghalaya Karbi Association AMKA Amailong ke patipi pon mai phu Robert Joni Ronghang Kongchun Bang Bistokan Timung All Meghalaya KCS Amai phu Albinas Timung pen Anparta Claim Rapet Bang Kritroxi patipi pon si mai padupon Kidamtang arkoi ni phai kresir keber ni ada por phai sir ke pen ahin delegate satum phan kideng padupon la pen AMKA alama ke pangjara sai dengpon Bang Sopi All Meghalaya Karbi Association asong pen arong tin aro along amai phu kongchun bang pen AMKA asong ke pareng der je phat bidi sore kachipi padopon Labang so long ke charli mate education a hin anat la anso se ke paprang dun ji phat mai long ke thanchmom padopon Labang so mai long chu phapon aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Art and Culture Department Surjo rong phar phan chu phapon si Cheng pi cheng so chok nok muri pongsi jambulia thon pen kang thum kani alon chipi pon bang so mai long phapang jang aluhi man peng pen ka chitong dun Karbi Anglong pen KCMI phu sempon teron tami chitong dun si hadak amai long ka chitong dun arat la ana phan tami Meghalaya state alo ke do dun Karbi khai ana phan khai si la pen Karbi khai ke do ke thak ning si do nang ji la pen Karbi alam na ho ka per thele do dun positami Chitini ni det nang Lun lam pindeng sumpod nim rokom kaita ingcho limpen dodu nang ji lapen toklang amu sitami kai kita ki paprang dunji aphansi chepati dunang ji pusi lamthe jaitikang tangte ku PPC AMKA asong akimang kidoma kupia phanma AMKA amai phu pen therang tia thingno nang ke pachini donalam thele non ajupon sinang Don pen pichun ponlo Sitri kebra anar keb lagi purki molo adak solia adim patah ni apong ningkan thong keb akin seladak mini an conference kapidulong asia purki mo Karbi Anglong da chithang jiapan tapen Karbi Anglong Meghalaya achiti ladak solia si adim hotlo asi so conference pen itu hei kachingrum jiapan ya tigreng jiapan lapen kaching thur ya sai andeng an si ini laso pan Ong dung atum ayay mek lam ningje sarpo tunta tiklang Ulukunchi pen himari rongphar Karbi Anglong live